Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih min in cibai ka run lo buk hai. RVA Falam Service. Tuni cu kum khat sung ih caan keel kar 21nak tlawngkai ni hnih ni a si. Cun tuni cu August thla ni 25 ni a si vekin mithianghlim Louis ih puai ni a si ih, Louis hmin latu hmuahhmuah nan zaten Happy Feast Day tiah cibai ka run lo buk. Cule tuni hi keimah ih 58 ka kimnak suah ni tla a si. Curuangah thla in camsak cio uh tiah zaangfah ka run lo dil. Cule tuni ih kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl kan zohsal tikah Baibal voikhat kan siarnak ah khin Tesalonika cakuat kuat hnihnak bung 2 cang 1 ihsin 3, 14 ihsin 17 tiang, Saam 96 cang 10 ihsin 13 tiang, cule Thuthang Ṭha siarnak ah cun Mate bung 23 cang 23 ihsin 26 tiang pawl tla an si pei, u le nau pawl. Hi Thuthang Ṭha kha siar in thlarau thazaang lak cio dingah ka run lo sawm. Mate bung 23 cang 23 ihsin 26 tiang kha siar hrih uh si. Jesuh in Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so, nannih midepde pawl, hmeh ih rawimi putinan rimhmui le aithing pawl kha Pathian hnenah ṭhenhra ṭhenkhat nan pek. Asinain Daan sungih a thupi zetmi dingnak, zaangfahnak le rintlak sinak pawl cu nan thlun lo ih zianghman ah nan siar fawn lo. Ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrimmi a si. Asinain Daan sungih a ummi a dang pawl khal nan daithlang lo pei. Hotu mitcaw pawl, nannih innmi sungih thothe cu nan hap, asinain kalauk riangri nan dolh fawn. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih midepde pawl, nan khuat le nan pakan pawl a lenglam lawng fai lengleng in nan kholh ih a sunglam cu midang nan lonmi le hamṭamnak in nan ngahmi thil in a khat. Farasi mitcaw pawl, nan khuat a sunglam pawl kha kholhfai hmasa uhla, cuticun a lenglam khal a thiangfai ve ding a si, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih simmi Thuthang Ṭha a si. Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, himi Ca Thianghlim kan zoh tikah Bawipa Jesuh in hi biaknak lamah ziangmi hi a thupi ih ziangmi pawl kha a thupi sawn, cule ziangmi kha a thupi bik tiin kha in rak simmi Ca Thianghlim te a si. Himi Mate bung 23 kan zoh tikah hin Farasi pawl le Daanthiam pawl a kawknak hi kan rak hmu thei. Hi Ca Thianghlim ah cun Daanthiam pawl kan ti. A ngaingai ah cun Ca Thianghlim thiamtu pawl a si. Mirang ṭong in cu scribe a ti. Scribe timi cu Ca Thianghlim diklak ih Ca Thianghlim a lu ihsin a taw tiang, a taw ihsin a lu tiang ih thiamtu pawl khan si. Cumi pawl le Farasi pawl, mittiter awk pawl, hansawng pawl kha Bawipa Jesuh in nasa takin a rak kawknak pawl hi Mate bung 23 ah fiangten kan rak hmu. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih in ziangso a ti? Ṭhenhra ṭhenkhat peknak thu thawn ih pehpar awmi pawl kha in rak sim a si. Ṭhenhra ṭhenkhat cu nan pek dingmi a si ko e, a ti. Bawipa Jesuh in ṭhenhra ṭhenkhat pek ding in ti so khaw. Asinain ṭhenhra ṭhenkhat ih hnakin a rak thupi sawnmi cumi pawl tla kan tuah tengteng a ṭulmi pawl kha Bawipa Jesuh Khrih in in zirh. Puṭinan tete pawl, rimhmui tete pawl, cule a ṭukṭak tete pawl kha ṭhenhra ṭhenkhat pek dingah hramhram in nan fial ih, tiah kha Farasi pawl kha a kawk. Asinain hi hmun ah khan Bawipa tlaihsannak, Bawipa hnenih dingfelnak, zaangfahnak, cumi pawl kha cu dung nan tun ṭheh e, a ti. Bawipa Jesuh cu cumi pawl tla, ṭhenhra ṭhenkhat kha nan pek dingmi a si. Ṭhenhra ṭhenkhat kha ṭha tein pek uh. Asinain cumi hnakin a thupi sawnmi kha nan tuah dingmi a si, ti kha in ti. U le nau pawl, a caan caan ah ṭhenhra ṭhenkhat kan pek lo tikah khan hell tlak ding tiangtiang in kha mi hrekkhat pawl in kan sim ṭheu. Hell tlak ding tiangtiang in kha Bawipa Jesuh nih in ti lo. Hell nan tlak ding tiah kha in zirh dah lo. Hell tlak ding pawl kha zo pawl a si? Zaangfahnak a nei lotu pawl sawn kha a si. Kan zumnak parah zaangfahnak nei ding, dingthluk lairelnak kha nei ding, cumi kha a thupi sawnmi kha a si. Ṭhenhra ṭhenkhat hnakin zaangfah lainatnak kha a rak thupi sawn. Zaangfah zawnruahnak kha a thupi sawn. Curuangah u le nau pawl, a caan caan ah, mi harsa tete hnen ihsin maw, nuhmei tete sawn ihsin maw, mahte hman hawl cop rero in tulai kan boruak ṭhat lo ruangah khan ṭhenhra ṭhenkhat hman ṭha tein kan pek thei lo tikah nannih hell tlak dingmi pawl tiah kan ti thei maw? Khami hnakin anmah tu kha mi harsa pawl kha bawm sawn ding kan si lo maw? Mate bung 25 cang 31 ihsin 46 kan siar tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Aw, mikhual ka si lai ah nan inn ah in tlunter lo, in ding nei lo, ei ding nei lo ka si lai ah in ding tidai in pek lo, ei ding rawl in pek si lo, cule mikhual ka si lai ah nan inn ah in tlunter lo, cule, ka na lai ah in zoh lo, in tuamhlawm lo, thawng ka tlak lai ah in veh lo, hnipuan nei lo in ka um lai ah hnipuan in pek si lo." Cumi zaangfahnak hnaṭuan pawl kha a thupi sawnmi an si. Zaangfahnak hnaṭuan pawl kha kan tuah lo tikah hell tlak dingmi pawl kha a si. Cumi kha u le nau pawl theithiam i si. Khuimi kha a thupi sawn, a thupimi kha dungtun lo in, hngilh lo in, Khristian nunnak nei ding kha kan si sawn. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek lo ruangah hell tlak ding timi kha a si lo. Bawipa Jesuh cu nan pek ding cu a si ko, a ti. Sihmansehla khami hnakin a thupi kha tuah dingmi kha kan si. Cule a caan caan ah khan, thlarau lamah puarthaunak kan nei. Mirang ṭong in cu spiritual pride an ti. Khami tikah khan ziang si, kanmah tlukin thlacam thei lotu pawl, annih tlu cu hell tlak ding an si si, kanmah vek hman thla an cam thei lo ti vekin maw? Kanmah hnakin thla an cam thei lo ruangah, hell an tlak ding maw? Atu a rei hlanah khan novena kan tuah thlang ding. Novena feh lotu pawl kha hell tlak ding tiah kan ti thei maw? U le nau pawl, cuhnakin a thupi sawnmi cu, Pathian duhdawt ding, Pathian ih duh lomi sualnak pawl kha tlansan ding, tangdornak nei ding, cule zaangfah zawnruahnak nei ding, thinniamnak nei ding, thinnemnak nei ding, nun thianhlimnak nei ding. Bawipa Jesuh Khrih in tlangpar ih ṭaya in hawmi a chiat pariat, cumi hleiah tampi rak um lai. Maw? Thukham siatbal dingah ka ra lo a ti, kimter dingah ka ra a ti. Zaangfahnak a chikhanmi, zaangfahnak hramthawkin, thukham, cumi pawl kha kimter dingah, nan thlun theinak dingah, nanmah zirh dingah ka rami a si sawn e, siatbal dingah ka ra lo, a ti. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau, curuangah mi depde pawl maw, nannih zaangfah za nan si. Nannih Farasi pawl, Cathianghlim thiamtu daan thiam pawl, nannih hi zaangfah za nan si so khaw. Ziangahtile, himi a thupi bikmi le a thupi sawnmi kha zianghman nan siar lo i, tiah hin a rak kawk vekin Khristian u le nau, nang le kei tla Bawipa Jesuh in a thupi sawnmi kha tuah in, duhṭiah a thupi sawn khal tuah hrih ko in, cule, biaknak lamah zuam in, curuangah, ka lo sim bet hrih duhmi cu, Missa raithawinak hi a thupi bikmi a si. Missa raithawinak sungih kan tonmi, kan hmumi, kan biakmi ah a thi le sa kan sanmi kha, khami, ka ti duhnak cu Missa raithawinak sungih kan tonmi Jesuh Khrih kha zatkuat sungah kha ton sal ding. Veng le khua sungah khan Bawipa Jesuh Khrih tampi an um. Khuitawk ah an um. Mi harsa sungah, mi farah nauta sungah, lungkuaimi pawl, cule ziang kan ti pei, thinthah nauzettu pawl, putar pawl, pitar pawl, ngakṭah pawl, cumi mi harsa phunphun ih tulai boruak ṭha lo ruangih harsatu pawl hnenah khin, kannih hi ziang kan ti pei, zaangfah zawnruahnak hnaṭuan ding kan si. Zaangfahnak hnaṭuan kha cumi pawl hnenah, Bawipa Jesuh Khrih zoh in kha tuah ding kan si. Khami kha a thupi zetmi a si. Curuangah cumi pawl kha justice timi dingthluk lairelnak, mercy, zaangfahnak, good faith timi zumnak, tlaihsannak, cumi pawl kha kan nei ringring dingmi pawl kha a si. Curuangah u le nau pawl, Farasi pawl thinlung si loin kannih Bawipa Jesuh Khrih thinlung kha nei uh si. A ngaitu hmuahhmuah nan zaten Bawipa in Pa le Fapa le Thiang Thlarau in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen.